У вас вот датчики стоят где? Спереди и сзади. Когда он будет ехать у вас назад, этим датчиком он увидит чёрную полоску, так? Пиналъёс лего вездеходъёссэс эскеро. Вуоно толэзе робототехникая ӵошатсконъёс луозы. Гракысь покчи техникъёсын вормисьёс пӧлы шедьыны луонлыкъёссы вань. Факультативе ньылетӥысен тямысэтӥ классозь пиналъёс ветло, малпанъёссы пӧзё. Мы создали робота для того, чтобы участвовать в соревнованиях, которое называется Кегельринг. Задача этого соревнования сбить большое количество банок за наименьшее количество времени. Бадӟым классъёсын дышетскисьёс бадӟым ужъёс борды басьтӥсько, проектъёс кылдытъяло. Азьпалан соосты улонэ но пыӵатыны мед луоз шуыса. Кылсярысь, одӥгез пияш трактор лэсьтӥз, солэн агрегатэз бусын механизаторлэсь ужзэ капчиятыны быгатоз. Вал проектмы, «Умный дом», шуод-а, мар-а. Со проектэн пияш милям лэсьтӥз, по датчикам ӧсъёс усьтӥсько, укноос усьтӥсько, ворсасько, светэз кысэ, свет кысэ корказы, вот тоже сыӵе вал проектъёс. Сейчас милям проект, нылпиемы тани татын одӥг пияш лэсьтӥськом «Робототехника в сказке Снежная королева». Грак шоръёзо школаын робототехникая классэз ог кык ар талэсь азьло усьтӥзы. Элькун кивалтэтэн, «Кванториум» технопаркен но «Калашников» концернэн огкыл тупатыса. Школаез йылпумъяса, куд-ог пиналъёс инженер ӧнеръёсъя дышетсконзэс азьланьто. Робототехника туала улонын кулэ ӧр. Заводъёсын сяна, туннэ роботъёсты гурт возёс удысын но куто. Кылсярысь, ёросысь Вылӥ Эгра гуртын скал кыскись роботъёсын ферма усьтыны чаклало. Отын но инженеръёс туж кулэ луозы. Светлана Добрякова, Елена Керн, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.